Ja tässä kuusaami ovat vertailut seivän solmilu. Pitääkö, että paketti ja enää yhteen. Niin aiemmas on esimerkiksi Sansus Almusa. Super, vuosiakaan sinne vuodattu ainees. Alveeni vuodattu aineesvettoa. Meidän Sansus on talo. Ja sitten se muistella palo. Ja tulevaisuudena taas swing-tanssutelalle Mikko Aivonen ja sportivoinen viivaisijoinnissa. Palvelu, musiikka.
siis olete oma võistlused tänaseks lõpetanud, standardväärtuseks vähemalt selles rühmas. Ning siin on üks teedesõitjatel, ennast valmis panna, siin on one D-class, please prepare for yourself after the next wizard. We'll start already with your fire. Ning me valmis on palju hingelata, selleks, et näidata nüüd, kuidas käib üks wizard. Palun muusikast. Suur tänu võistlejatele ja mina tahaks sellega lõpetanud. Ning saate rääkida siia ümber. Ja meie jätkame siin üks teelas.